တော်ရည်ရဲ့သဲဆိုတာအဲ့ဒါကျိုင်းတဲ့သူကိုယ်လို့ရတယ်ကျိုင်းတဲ့သူဝင်လို့ရတယ်ကျိုင်းတဲ့သူတိုင်းတဲ့တော်ရည်အားစရာကောင်းတာလေကျွန်တော်အဲ့
해놓고 စဉ်းစားပြီးစဉ်းစားပြီးစဉ်းချင်ပြီးလာပြီးလာပြီးလာပြီးတော့ကြည့်ကျိုးစရာတွေနားကြီးခံယူစရာတွေတွေ့လာရတယ်။ဒါဝိရဲ့နှလုံးသားကလေဘာလို့တူတူဘုရားတခင်ကိုဘုရားတခင်ကိုကြည်စုတဲ့တတ်တဲ့နှလုံးသားဘုရားတခင်ကိုချီးမွမ်းတတ်တဲ့နှလုံးသားကိုကြည်ဝနေလဲဆိုအဲ့ဒီတဲချင်းမှာအစီခံလို့ရတဲ့အတွက်တချင်းတယ်တချင်းတယ်နေရာနဲ့ 88ယောက်နုကပတ်တော်ကျမ်းစာကိုကျွန်တော်ကျမ်းကိုကျမ်းသားယူခြင်းတဲ့သူတွေဘုရားတို့ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်နေရာနဲ့ 88ယောက်ပြသူရိယကိုသိတဲ့သာသမီတွေအဲ့ဒီမှာသူရိယသိမှုတဲ့သူတွေကလေ၄ထောင်စဉ်းစားကြည့်ပေါ့လုံးဝတာဖူးထိုင်းလေလုံးဝစီခံတဲ့သူတွေလုံးဝဒါပဲလို့တကယ်တော့တန်ဝေးရဲ့တဲတော်တဲမှာကမိလာညလာပေးချိန်ပဲလာလာအနည်းရဲ့ဘယောက်တဲ့စိတ်တိုင်းချက်ကိုကွယ် ကျန်လို့ကိုယ်ပဲလို့ရအဲ့ဒီတောင်းရဲ့တဲမှာကလေတင်းစဉ်းစားကြည့်လိုက်ညောင်ကြည့်လိုက်ကျွန်တော်အားလုံးကလာရင်အတားလေးဒီလိုထိုင်နေလို့တင်ထင်တာအဲ့ဒီဆိုမမ္မာတိုင်နေချင်းရှိပါတယ်တပိပိကျွန်တော်ဒီကနေ့ထိုင်နေလို့ကျွန်တော်မမျော်လို့အဲ့ဒီဘုရားရဲ့အင်တော်တဲ့တဲတော်ထဲမှာတောင်းစောက်ထားတဲ့တဲတော်ထဲမှာကြောင်းလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်မြင်မိတယ်ဣဒရာလူမျိုးတွေက အာရဗ်တကယ်တော့ဘာချစ်ချစ်ပါသူတို့ကိုယ်ပဲဒီဟဲ့လို့ပြောတဲ့အခါမှာကိုယ်ပဲခြင်းကိုအနှက်ဖွင့်တဲ့အခါမှာသူတို့ဘာဖြစ်လဲပြုတ်ပြီးမှခေါင်းပဲပြုတ်ပြီးမှကိုယ်ပဲကြာပြင်မှာလုပ်တယ်မတက်ရက်တယ်ပြင်မှာဖြစ်တယ်လက်ကိုမြောင်းတယ်အာမင်အာမင်ပြင်မှာဖြစ်တယ်ဘုရားကိုချီးမွမ်းလို့ရတယ်ရှေးဘုံမှာကာခေါင်းလို့ရတယ်ဟာလို့အာမင်မင်းတို့ချားတဲ့စကားပြောလိုက်လားဘုရား ဒါကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှေ့ဝေါ်လာလိုက်ဖယ်မစ်ဆက်တယ်နော်ထူထားတဲ့စကားမဟုတ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်ပါရအောင်။အာမင်။အာမင်။သူထောင်တဲ့သူတွေရှိတယ်။ခုနကတို့တွေတိမ်မုန်တဲ့သူတွေ။အယောရီဆောင်းနေပတ်တာတွေလား။ဟုတ်ကလေးကနေရှိနေတာနော်။အခုကိစ္စဒရမ်တွေဖြစ်လာတာ။ဟာလေလုယာတဲ့လေးပဲ။ဘယ်ရန်ကပတ်စင်ချင်ဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ဒီနေ့ချီးမွမ်းတဲ့သူတွေလား။အဲ့ဒါကိုလိုချ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အနောက်တားကိုပြရားနာမြင်တယ်ဘုရားရှင်ရဲ့ခါမှာဘုရားကချီးမွမ်းခြင်းနဲ့လုံးတာဘုရားကကိုယ်ပိုင်ခြင်းနဲ့လုံးတာပြန်ချမ်းတဲ့အဲ့ဒီထဲမှာသူတည်ထားတဲ့တည်ထဲမှာရှိုက်တဲ့သူဝေလို့ရတယ်အစီတောင်ရှိတဲ့နဲ့ချစ်ဆိုင်ဘုရားကိုပြောင်းလို့ရတယ်ကိုယ်ပိုင်လို့ရတယ်ဒီနေ့ယေရှုခရစ်တော်အဖြစ်သင်နဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာထဲမှာအစီအတာမရှိ Amen ရှင်ဒီအဖဖို့ဒီတဲ့ကျွန်တော်တဲ့လို့တည့်ရစ်တည့်ရစ်ဆင်းဝိညာဉ်ထဲမှာအဖလို့ဆိုလို့တဲ့အဖပြားကိုမွေ့မွေ့ပြေးလို့ရတယ်တဲ့အဖပြားကိုကောင်းချီးပြေးလို့ရတယ်တဲ့အဖပြားကိုချီးမွမ်းလို့ခါတိကျကျွန်တော်နေနဲ့ဖျားကိုဘုရားကောင်းချီးပြေးချီးမွမ်းလို့ဘာပြောရမှန်းမသိတဲ့ခါရှိတယ်တိုင်းစိတ်တော်ဒါပေမဲ့တရားတော်ကြီးမောင်တရားတော်ကြီးရဲ့ချီးမွမ်းရအောင်ဆို Hallelujah, Amen. เอ้ยแต่กูมาเปียดิเอ็มตันมาตัวด้วยอาจารย์มาช่วยงานจะสอบเลยเจนี่เอดิเกโรอะคุกิอะคุดิเชกาลามากบาลเนี่ยอาจารย์เอดิเตก็สอบเรียนเจนี่ฮาเลลูยาเอดิเตมาวอร์ดออฟไลฟ์แฟมิลี่เซนเตอร์ก็จะคุกิเนี่ยเปียดิเนี่ยคอนฟอร์มออฟดีเนี่ยดีกว่าสิดีกว่าที่เชื่อมาว่าเป็นกบาลเนี่ยมาจีไลบา အချိန်တုန်းကကျွန်တော်ကနေချင်းကနေမွေးဖွားလာတဲ့အခါမှာအတန်ချင်းကျွန်တော်တို့အတန်ကြည့်ရတော့မရဘူးချင်းမှာအပြင်းမှာသွားအောင်အဲဒီလိုလာကျွန်တော်တို့သင်ခါရဟာလေလုယာဆိုမသိမချချင်းအဲအဲ့ဒါမရှိခဲ့တာဒါပေမဲ့အခုခေတ်ကလေးမဟုတ်တော့ဘူးသင်တော်တင်နေနဲ့နည်းနည်းလေးကြီးလိုက်ကြည့်ပါအတင်းတော်တိုင်းကျွန်တော်ပြောပြမြင်ချင်းမှာမဟုတ်ဘူးအင်္ဂလိပ်ကမှာမဟုတ်ဘူးမက်သက်ဒစ်မှာမဟုတ်ဘူ
ပစ္စည်းတွေကိုပြောပြောလူတွေကိုပဲအကုန်လုံးအခုကျွန်တော်ချီးမွမ်းဖို့ကိုဒီနေ့ဒီနေရာမှာလူတွေလေးကြည့်ပါဦးအညီမတိုင်ကမှကိုရှင်ထုံးစံလေးနဲ့ဖြစ်တဲ့လို့ပြောပြီးမယ်ဟန်ရခဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်အခုချီးမွမ်းခြင်းဖို့ကိုခြင်းထဲမှာအပြည့်အစုံထထားတယ်ဟာလေလုယာပြောချင်တဲ့အတိတ်ကပါလေပြုတ်လေးလေးရှိတဲ့အဲ့ဒီဒါဝိရဲ့သဲကိုအခုဘုရားခင်ကအသဲတော်တိုင်းမှာဘာလို့နေရလဲစောင့်န
你们别有高级的呀。哎呀，这个你当时，这个阿爸你得这样，得你得不一级吧？阿爸别要的没有的呀，这么得十五一级吧？哎，你给我阿爸也能弄到盖楼的大楼，你得撇开的时候，他外边都搞完，外边，那个把楼梯嘛，几级吧？พยายามอยู่ว่าดูตามมาแต่สมเดียวเราตัวพิจารณาเข้ามาปีนี้เกี่ยวกับเกี่ยวชาชีเรื่องสกุลชีนั่นแหละตายหนึ่งกันตัวกูน่ะฟิเมย์ตุ้มนิดเดียวเข้ามาเอลูกเกี่ยวละปีนี้เกี่ยวกับเกี่ยวชาชีจีพยายามเกี่ยวเนี่ยดูตามมาดิมิดาบีเฮซุนีดูสมาชีเราซะอากงลงเดี๋ยวชิเนะที่เป็นเจ้าหน้าที่เดี๋ยวชิเนะอาพาบีนักเก็ตมิดาจีแค่นั้นจะเราติงกูเจ้าหน้าที่มิดาบีอาพิบาร์เอเมนคริสต์เจ้ามาเตเนชัวบอลกูนาเลยนิดเดียวกินอะไรชิบะจุดที่จูเรียนอะพาร์นิดเดียวสาวจูนิดเดียวโกลวันเลยชอบตัวนี้เดียวสาวไปเลยเดลี่ไลฟ์แต่ชินจิมุตัวนี้นะชิบะนี่เป็นพยานแก่ตัวนั้นชิบะชินเนอะพาร์นิดเดียวอะพาร์พยานแก่นิดเดียวที่ชิมวันชิบะชินเป็นตัวนั้นเลยขามาลีจอมพิบยามีนั่นสุนารีกันลูกดอกเนี่ยท่านพิบมั้งมาลีอยู่ที่จังหวัดจังสู้จ้าบาสุที่มาบ้องผิวเนี่ยมาเมมชิลุจังหวัดเนี่ยบ้านน้องสู้จ้าบาสุที่เราสู้มาบ้องผิวเนี่ยมาเมมเนื้อชีเลสุบาสุฉันว่าอันนี้เนี่ยบ้องผิวว่าเย็นเลยชิมว่าขันทุกตะกี้ดีตะกี้ฮ่าบ้องผิวเนี่ยมันต้องโตเลยจ้ะมันเป็นน้องตัดเด็ดจ้ะฮ่าเมื่อวันพี่โอเลี่ยข้ามาเป็นน้องที่ฮัลโหลพี่โอเลี่ยสกายกับพี่ยารีเนี่ยปาร์เลยจ้ะโอ้ขันขันขันยาขันขันยาชงว่าหายเลยชิมว่าขันเดียบเดียบตู้กับย้อนเลยจำไม่มองไม่หัวจมย้อนนี่มากกว่าย้อนเรียบยอดต่อเฮ้ยฮัลโหลยกกับยกเชียงท้องอ่ะท้องหายเลยตู้กับมองไม่หัวตู้ยศมาเก่าจังเลยเว้ยจมย้อนย้อนเลยแต่สินสัจจ์ไอ้บินยามาเดียวกันเลยจำไม่เดียบเดียบตายมีกันเลยเดียวรู้ตัวกับเชียงดีเจ้ามองไปแล้วมาทำเจ้าบอกว่าที่แม่เนี่ยเป็นเช่นนั้นใส่หน้าไม่เข้าเลยสักทีหายเลยเป็นอย่างนั้นดีเลยชีวิตเด็กพยายามที่พิงกูชิมวันนี้เองค่ะมานั่นสู้เต็มบ้านเราไม่ได้ดีนะนั่นสู้เต็มอาปลาชีวิตเราพยองอย่างฮาเลลูยาฮาเลลูยาพยายามที่พิงเขาเนี่ยเที่ยวจุดนู้นมุขันนี้เองค่ะมานั่นสู้แบบพยองอย่างนั่นสู้เต็มมาเขาบูรุพยองอย่างฮาเลลูยาไอ้แม่ฉันนี่วิ่งในเป็นมาเอร่าก็จะขอเอาสิฉันมาฉันนี่จุดนู้นวิ่งในเป็นมาพยายามจะชิมวันนี้พยายามจะกังจีปีนี่ละก็ฉันนี่เป็นนักพัฒนาดอกตาเล็บที่เราสติดีเลยละพี่ฉันนามาตัวสิสับปงจีบาสิไอ้แม่ฉันนี่จุดนี้สิวันนี้เทมาจูบเบต้าอุคันซายาว่าเจ้าแม่สุนิคมาพยายามคิงกูรุไรแต่มันก็เทมาเจ้าแม่คมาจูเล่เล่ชีเล่ดาวเย่เตวจิตอมินาสุพยานิดเด็ดเด็ดเด็ดเนี่ยจิตอมินาสุตาบังยากิดีนิสัตติมินาจิบาดีสัตติมินาจิฮาเลลูยาเอเมนจิตเอ็นเทมาจิตโนรุกพยานิเกกากาวจิบินาจิบามินาสุจิตโนรุเนี่ยลูกพ่อตัวเทมาพยานิเกกาเล่าทีนิดเด็ดเด็ดเอสวาจิบยาวสั่งเส้นเนี่ยอะไรเนี่ยตัวเนี่ยมาตัวอิตรีลาอันยูดารีเชื่อมเชื่ออะไรมาพยายามแค่นิดจะเจ๋นอ๋อซาลันนี่สนิทจริงหรือซาลันเชื่อใจจุดพัชมาเลยหรอไปเนี่ยตัวเทมาปุโรงกาอิตรีลาอันยูดารีเชื่อมยานะจิ้งวุ่นเนี่ยแต่ชินจิ้งชิโกมิจิ
내가 안 외웠다 하는 게 죽어야 하는 죄고지에 심리 이다수 내내 주노하 예수 그리스도 영지 내카마 대디 아브라함의 다 대미 피제 대미 아비 교수 위니의 테마 대디 이드리라 안 외웠다 이다수 피바 할렐루야 아멘 이리도 또 하얀구레 바꾸어 심원진 테마 마시고 마게임우데 마네데 미타수 저너로 비자케마 One of Life Family Center 가니 오공라 고예니마 미시노 데이마 FOP 구나 저너로 네네리니야마 피바베 진나베 카마 Festival of Praise 심원 심원진 보여 비로고 시바 ဒီနေ့ဒီချိန်မှာရတဲ့ကျွန်တော်အသက်တော်မှာရှိတဲ့ပိသားစုအားလုံးရဲ့နှလုံးသားကိုပြည့်စုံစေခြင်းအားလုံးရဲ့အားလုံးရဲ့နှလုံးကိုပြည့်စုံစေခြင်းမိသားစုတည်တည်ရလားတည်ရနှုတ်ကနေဖခင်ကောင်းချီးပေးရတည်ရအသက်တာနဲ့ဖခင်ချီးမွမ်းရတည်တည်ရလားအဖပိတ်နေတဲ့အဖပါဖြစ်လဲကြောကြည့်ရတည်ချီးမွမ်းတယ်အဖပိတ်ကြားချင်တာပဲလို့ပြောကြည့်ပါ ဟေးတည့်တဲ့ချင်းစုံလိုက်တာလေအပါပါလေဟာရေလေရေလေကြည့်လေကြည့်လေကြည့်လာဝဲပြောကြည့်ပါဦးဟာမန်အာမန်မင်းတင်းနေတော့ကျွန်တော်ပြောပြတယ်တရားမဟုတ်ရင်ဒီနေ့ပြောပြဝင်ကျွန်တော်စီမှာတမီးလေးတယောက်ရှိသွားဟာကျွန်တော်တမီးကြီးအခုလေးရနေလိုခဲ့တဲ့နေ့မှာဒီမှာချီးမွမ်းဖို့အကျင့်အဖို့ပြီးတော့ပြောရရစပြီတည့်ရမှာအနေဆုံး၃ကြိမ်တော့အနေဆုံးပြောတာတော့ရေးတဲ့ဒီမှာရှောက်ဝါရှစ်ပြည်နယ်ကိ
Jee, cima, cima, pakai dia ni apa dia tidak? Mempikla, pikla ni apa? Atau hal yang cium ni apa? Mempikla sudah tak dia dah ini, no? Sejauh apa dia? Jee, cina, wanyau ni apa dia tidak? Pakai dia ni apa dia tidak? Minta su, ni kau ke apa tu ni kau? Tengok ni, pasal cima, dia atau hal ni, senang cium, apa ni? Dan itu mah apa dia ni? Senang sangat, no? Cuma tar buaja, bosik. Usang doa ni, demi lindu doa lekamu. Ayah kita tu nusul lekamu mati. Mati bi, atang kamu kesuni. Okey, tu bu asyik kami lekam kita mana? Ina cemam ya. Kerjain cima ka, turun ini dah intasintas silu le orang ni. Turun ini, tapi ni apa batu ni lah? Jadi ngata ngata bi, Yesus Kristus doa ye atuero ni jinak cima ya le. งาตามาตะมีเมียอาจารย์ของว่าจาจิฮาเลลูยาเอ้ยดิเราจิพยาธิคีเยนั้นลงดอกไก่ลบบ่ตาตะมีขึ้นเลยสุดติเตยล่ะอภพยาเยนั้นลงดอกลบชาสิเลยตาตะมีขึ้นเลยสุดติเตยล่ะจนอเมียตัวสกรุจนั้นลงดอกมาตัวสกรุจนติชิมอนะอะคัมยังไม่รู้จะพูดว่า When you praise, you will be raised in our marriage. Then a pious chin a papi hake kongji piji, then a adat mate kachin e su, then a adat yudu lima. Ngako chin yao rotu ma, chin yao. Shini ten a adat ma, ten a nupsha basaka ni. Do you li, to gongye de jajin chin ma ma. Chin ma chin sa ma. Then a dhu li a adat ma, chin ma api chin ma. Nukar itu sen, apa sen itu dalam ulu ada itu jono jono cuma. Nukar itu sama jono dek tu papa buat tu, makuk seni tungsel itu jono macam mana? Si makuk tu ni seni tungsel cuma. Tapi pihak yang cawra pihak itu seni lama cuma, yang sihnya aswan tadi sihnya ni cello. Kek di nama bapak oleh sura cuma. Tapi pihak yang cawra pihak itu seni lama cuma. Baik le? Sing along. Tuh cina dia punya balai sulit kau. Ini cuma dia sing along tanah ni pihak kita. Cina lugu yang tu, pihak kita sangat sih. Hallelujah. Cepat kan? Cuma lu butuh tanda ni dia, butuh suara ni dia semua. Tuh ni dia kakak dia mak. Dia besar bawa ni, cara itu apa? Cukup di mana, suelan, suelan. Pas suelan, nerong ting, no? Kuhalnya kudu bopong, mabah.
swelanga swelanga chunga le stress ko tik swelanga lo thola le khali stress kwethe chunga phaya ko swelanga le khato thola le khap chai kam ye chini le thwa le hallelujah chung ji ne phan jo chen le so ka ten ka swelanga ei ya ka ni ya te wa thola le ti phaya ti ni chuno ba ni chuno nok la le phaya ni lo kaung ji ni la very good tik kaung ni to be not to sit that boy and ti ni a pi chin ma ba jo le so le khama ရှင်နေတာတော့ဘုရားရဲ့အင်တော်ထဲမှာကျောင်းသားတွေအောင်ပြန်ကြည့်ဖို့ကိုယ်ကိုချီးမွမ်းတဲ့အခါမှာရှင်ချိုးရဲ့အုံနောက်အသွေးခေါ်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ဘာလို့ပြောရလဲဉာဏ်ရှိသမီးလေးချစ်အဲ့ဒါအဓိပ္ပာယ်ကလည်းဒီကစဉ်းစားဖျားကြည့်ကိုယ်တော့တိတ်ကောင်းရတယ်ဒီနောက်ဆုံးပြတ်တော့အစွမ်းတတ္တိရှိမြတ်နဲ့ချစ်အစွမ်းတတ္တိဆိုတာဘာပြောရလဲအချာဘုရှိမှာအချာကြမ်းတဲ့မှာမပြောလေကိုယ်စွ
Amen. Amen.
눈물을 흘러 맡겨내 뺏신을 낸 혐의와 비약이고 가우지 비바 이래내 국가 비약이여 가우지 비지야 할렐루야 가우지 비지야 신경 가우지 비야 할렐루야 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 You are very good, you are the best. Take on it, take on it. Amen, amen. So, that's all. I like it, I love that. They cannot tell me that they say, I don't know what I'm going to do. Go to the meeting, I say, I don't know. You may be like a stress of that, you know, yeah. Can I tell you, see, say, shoot, I don't know. You know, teach you, you know. 노코바도 카바도디 땡이가짜이 호마 쭈부로 까띠야나마 에라 쉬쉬케마 쉬케마 구바 구바로 까띠야 이렇게 쇠사도 사람이 최후라고 바리 카나라니 호 이렇게 쇠사도 사람 카바도리다 지 이렇게 힘내다 이렇게 가운데 진이고 좀 심원진에 도와라고 그렇게 아멘 그래서 노코바도 제마 바도래서 또만 놓고 축한지 색동 바이는 생명아 나 날로네 ดาวุฒิโยมครับงานนั้นต้องมีอยู่แต่ตัวงานอันโลกิสงสีเนี่ยปกโกอันโลกิสงสีดวงมีทางสิดิฉันแข็งแรงตั้งแต่เดียวชินสีเนี่ยนะตาปีนี้งานโลกเนี่ยอยู่แต่ตัวงานอันโลกิสงสีเนี่ยตาเป็นพี่บอกปัจจุบันเป็นยังไงดีนอกสกัดเจียวยาโลกบัตรโตเทมาโนสันติยานเนี่ยต้องจินตนาการสันติเทมาชี้แจงคำมาบอกเจ้าเลยสิ ชาวราพยาโกกองจีบีรอชาวราพยาโกกองจีบีรอไอ้ที่เทมาปาโตเลยสิโอ้งาวินเนี่ยชาวราพยาโกกองจีบีรอไอ้เทมาปาเลยติดเนี่ยล่ะชนิดตัวเนี่ยนโลกาตานี่ซีเรียสปุ๊บปั๊บตันตันเลยมุนอกชาวซันดีกันนี่เป็นพยาธิโกอัตตานี่กันนี่ลิฟเซอร์วิสโลคาบิจโนโปรดีนอกคันดีกันนี่เป็นพยาธิโกเซอร์วิสโลเนี่ยมุนชิโมเนี่ยมุนตัวเยตมากองจีบีรอสุดตัวเยอัตเทมวินเนี่ยดูเอริวินเนี่ยดูกับชาวราอัตเทชเนี่ยปุ๊บปั๊บเอริวินเนี่ยดูกับดันโ
Amen. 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 ခန္ဓာပုတ်ကခုလုံးထဲမှာဘုရားကကြီးငယ်ခြင်းကောင်းငယ်ခြင်းကိုတည်းရဲ့အတ္တတာအထဲမှာကြီးရောက်တာဖြစ်ပါမိသားစုကျွန်တော်ပြောပြမယ်ဘုရားတခင်ကလေဒါဝိဒ်ကိုနှစ်သက်တဲ့အခါလူလူလေးပါဆာလံကျမ်းတစ်ခုတော့များဆုံးသူပဲရေးခဲ့တာဖြစ်ပါဘယ်လောက်ကြီးကြက်ကြီးတောင်းဖြစ်ဘယ်လောက်ကြီးကြက်ကြီးမေတ္တာဘယ်လောက်ကြီးကြက်ကြီးသူရဲ့အတ္တတာပေါ်မှာကွဲကွာတယ်ကျေးဇူးကိုသူမြင်သူစဉ်းစား
제이스로 방고 말해래 제이스로 방고 말해래 제이스로 방고 ดาสมิยาเกียวเราสาโกแลคันโมยีจิจนเราก็มันนี่เนี่ยสรว่าพระเยซูกาแท้มาจันทร์เราสาตัวพระยาก็เจซูโรมันนี่เนี่ยแต่เป็ดจนเราว่าพระยาเกียวเจซูอยู่ดามาดิแลพระยาก็มีจิจจนชิมอย่างสรสกามันไม่ถั่วแล้วดิชาเนี่ยมายกเลขาจ้ะเราไม่เลยตะดียาไล่จ้ะกูตีรองเข้ากูเปล่าตัวละเนี่ยจ้ะอ้าวเดี๋ยวเราจิจิสายเราผิดนี่ล่ะกูคิดกะดิ ว่าไม่ไล่ไม่บ่ยันแต่นาจีจีฮาละมันคันซ้าไล่เนี่ยไอ้อะไรนาโกเปียวตัวนาโกสอว่าคุณเนี่ยจีบ่าวมาสอเปียแล้วนาไล่เนี่ยชูเปียวเลยเนี่ยแต่ไม่เจ๋อเลยฮะนาไล่เนี่ยชูว่าไม่เสร็จแต่ไม่เจ๋อชีพเลยฮะคว่ำจ๋าเลยพระเจ้าเข้ามาไม่เนี่ยสุราอุลบาฮิเลยแล้วดีตาฮิเลียมโหบ่าวดีตาฮิเลียพระเจ้าเข้ามาเจ๋อเนี่ยชิมอะไรตาฮิเลียฮาเลลูยา จนเชื่อสบาย
Yo tu bari soga dora piara moku. Eri nopo dora ma chiki bari re. Paya piu lo chizu da cha piara. Chidi chori dora paya piu re chizu wo. Nale di bopo di li. Chori dora ma kansaya li li. Tehye atata atere ma li. Paya u chimo desu ka tredi li ki bari. Amen. Sore kama. Ni nyamu cha ki ma chiro ru. Ati no ki ma chimo. Chimpo ya ki lo ku shi bari. Eri te ma atu li pi. Ini kita suka show jenis dia ni tu dua. Ini jom ramai kami dong yang suan ni tu dua tu lugu gue yang macam apa? Amen. Jom cak jauh cima. Dia tu malu ni dia. Lele sih ya tahu ya tahu. Sama dia. Eh tahu ya tahu mana ni tadi? Mana cuma tu dia ni. When you praise, ini tu lugu dia tu cina dia kama. You will be praised. Ini dia ya cina dia kena ni. Dia sih nama nama sesuatu cima. 特别是嘛，你努力吧，你今晚上没事做的嘛，今天给我冲了阿达比的阿克西金的，就是你今晚进来。今天就让我冲了阿达比的叫金子的。把这种人做的干嘛？那我们把表的说的干嘛？第一阿杰阿龙叔叔皮都对的，把这人第一阿杰阿龙叔叔表要要，第一阿杰阿龙叔叔皮都叫皮阿皮的都叫要。跟住阿杰阿龙叔叔表的干嘛？ Alu pada, nenek lila, nyam nyam lila. Ati alam sumpi lo telo pula kama, alam lo pula apa? Ini gua, oh, alam lo pula kama, oh, wengkere kadi ma, oh, si meniti atau lo payah kira, tiye ati ku pula lo de. Eni nunggu batu, awak seci dia kama batu le. Asyiknya ni suni, anaknya ni suni, wedi tayar, maru ati nyamu maru ni. Wezi double day, hallelujah. Jika kita semua faham tentang ini, eh, luce api, luce api ini, luce api ini, kuku apa sih doa mana sih? Kuku guilty, apa sih kuku dia punya mana sih? Tengok apa kuno bila, kuno bila, kuno bila. Contoh cuma, lain sih top bila mahuk mahuk, tak bila tak jauh dari kali jad, kuno bila semua. Jadi cakap kalau dia bismillah naik sentuh bila mau, jadi cunu ni ada dalam apa piaga cunu tu pun lebih, jadi apa ye tahap cipta jauh, apa ye tekan cunu ni aje, tapi jadi apa ye tekan cunu ni apa tahap cipta jauh macam mana tu siapa sih lagi, lumba kereta orang sini ada pun bilang dah baru dia, macam mana cunu tu mari ni tu ni kau tu baca macam tu je lah, apa mungkin dia tu. Ayat cuma lupa aku, apa aga lupa pisi naya, amen. Cina suri, cina lekam aku, ni mungkin aku cina nak kalah jemini na, aku baru kalah jemini na. Cuci aku na, mungkin dia pasal ni tadi ni cium ni nak balai na, mungkin ah ini betul, ayam je orang, ayam ada dia, kita orang lupa pisi naya. Di ni nak buat apa sih kau cik itu? Ayat apa ni tadi, tahu. Across the denomination, kaikna ati dia tu cewa cewa joke ni tu, aloha. Eni jadi kau ni tu, cewa roh si semua ni jadi. Hallelujah. Amen. Betul, di ni cewa kau tu je leh semua. Nukwa tu cewa tu je leh si dia tahu ni dia leh sama. Jupje jangan ni aku tu tu dia tu dia tu masih dia. Di ni eni tahu dia leh. Ni tadi ni tadi jono, ajar ni ada tanya malu ke? Eh, teror cema, asyik dalam si, lulu lala, ayah kiri, kuku ku, kaku ku, cina pi. Amin. Lepas baru apa je, jauh dan kau cipi masih. Ini mah jono ni sosok pihak juga cuci malu. Walaupun ni jenis cuci malu sih, gula masih cuci malu. Jono ni sih sosok pihak juga cuci ye, macam mana dia? Lepas apa yang sih lo mama? Apa yang sih orang mama kuku kuku, apa ni cunol ni sih ni lo ding macam ni mah, dia lewel le ya sih nama sih ni tu mana ni mana, apa yang sih mama, apa ni cunol ni sih esok ni zat, ini, ini lo kan ini mah aku baru ngerti lah, apa yang sih orang mama, aji je cunol pelajar kau, sih mama, ini, kalau cuma dua ni sih lo cuma papa, ni sih ni ada, papa, kusan sih ni ada. Amen, amen. Jadi orang cina lu alu, mesti jauh yang tu cina ni nak kopi cima. Eh, suruh cina lu.
向上，就如耶路撒冷，就如南边的大开，是你古列那马路高起的吗？是你就如大伊耶努沙布萨卡的那马卡，你古列那古巴托特巴拉米代贝，塞纳拉乌丘梅，耶稣西尼亚的，古苏西尼亚的，古列那马路高起。阿爸，大家比如圣人老大爹是第八名，第八爹，各路各公子吧，各路各公子吧，是你个人那么有业绩，干嘛是圣公子吧？阿爸 ，Yes Lord，This is our desire Lord，To know，Yes Lord。Oh, my love.
God bless you.